soirée. Alors, il prévoit 30%, il prévoit 70%, de 30 à 70% des orages. Admirez ce beau coucher du soleil. Et je vais ressortir une nouvelle vidéo ce week-end, samedi ou dimanche. Entre samedi et dimanche, je vais ressortir une nouvelle vidéo sur YouTube. Admirez ce beau soleil. Regardez ces belles vues du sable avec de l'eau. Il a des fortes canicules, donc soyez très très prudents, même en route, chez vous. Restez bien à l'abri chez vous. Hydratez-vous bien, buvez beaucoup d'eau, mangez beaucoup de glace, tout ça. C'est bien, ça va vous rafraîchir. Y aller à la piscine, à la mer, profitez de tout ce que vous voulez. Mais surtout, soyez très très prudents. Forte chaleur, hydratez-vous. Forte chaleur. Les grêlons ils peuvent atteindre de 5 à 7 cm de diamètre de grêle. Des gros grêlons peuvent tomber aussi. Il y a des endroits. Waouh! Regardez ce beau ciel derrière moi. Il est magnifique. Le gros ciel orageux. Il y a des endroits où il peut y avoir des tornades. Donc soyez prudents. Un petit tourbillon peut descendre. Avec ces orages, il est accompagné de tornades. Il y a des endroits ils peuvent avoir. Le gros ciel orageux. Les gros grêlons. Regardez des gros grêlons. Il y aura un cirque qui va être bientôt en tournée en Bretagne. Et là, le nouveau cirque Zavata, il fait cet été, il va faire les côtes ouest de la France. Et le cirque Claudio Zavata, je veux vous redire sa tournée de cet été, dès qu'il met la date. Pour le moment, il n'a pas de date, mais dès qu'il met la date, je vais vous la mettre. Regardez ça, le paysage derrière, à la mer, c'est en Bretagne. Il est beau, là, ce paysage. Et derrière moi, c'est le nouveau chapiteau du cirque Claudio Zavata. Son tout nouveau chapiteau. Et ça, c'est la grêle.